Dragi prijatelji, među nama je naš gradonačelnik, dragi čovjek, naš večer. Dragom gradonačelniku jedan aplauz da zajedno odvojimo novu godinu i da je dočekamo. Poštovani prijatelji, dragi gosti Zlatibora, želim da vas pozdravim u ime opštine Čajetina i da vam čestitam novu godinu, ujedno da vam se zahvalim zato što ste odabrali Zlatibor da dočekate 2015. godinu, a isto tako da se zahvalim Zdravku Čoliću zato što je neko prvi put uspjelo da okupi ovaj broj ljudi na Zlatiboru. Hvala još jednom, da se lepo provedete na Zlatiboru, da se živi i zdravi vratite svojim domovima i porodicama. Živjeli! Hvala našem dragom gradonačelniku, da vidimo koliko nam je vremena još ostalo. Hoćemo odbrojavati, nećemo još koliko imamo vremena. Čekaj da vidimo koliko nam je ostalo. Imamo još minut, dva minuta. Ajmo samo uvodno ono bijela, Žiko, može li momci? Ajmo samo za raju, onako malo kao polunarodnjak, ovako ja i gradonačelnik, da otpjevamo jedan malo da prčiš. Žile, možemo. Ajmo da uđemo se ono bijela u novu godinu, pošto ja volim tu pjesmu i volim sam pjesmu. Tako je, opa! Evo da se neka greška potrade. Zena je trava moma, na njoj spava, a ono bijela. Dihale vjetar dirnu, u suknju joj dirnu, a ono bijela. Dakle, nema više, da vidimo. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Dragi moji, sretna vam nova 2015. godina! Nova godina!
Moje,